wi, biten nou, sé 22 òktòb 2024 ka di zòt bonswa, bonswa, bonswa tout moun. Bonjou pou moun ki lwen nou. Nou la avè zòt. Tout nos auditeurs, auditrices ki ka kouté nou, ki fidèl an nou, ki ka kouté nou tou lé mawdi, nou la jòdi-la avè zòt. Il est 15 h 25, 27, 28, 29, 30. Biten nou avèk l'association Plaisir de Vivre de Saint-François ka di zòt mèsi, mèsi, mèsi. Avèk Canal 10 Télé, nou ka kouté zòt é i ka kouté nou. Nou ka di zòt, nou la avè zòt. Kòm tou lé mawdi, nou ka di moun Sentàn, moun Gozyé, moun Sen-Franswa, moun Mònalo, Dézirad, Marigalant, Matinik, Giyàn, Pari, Krèy, Toulouz, Lalzas, Bastè, Lésent, an pa oubliyé zòt. Asosyasyon Tribila Pari, nou ka di zòt avè moun Sen-Franswa, bonswa, é nou ka atann zòt pou Nowèl-la. An ka di zòt bonswa, é zòt fidèl à notre écoute, é avèk Canal 10 an nou ki télé nou. An ka di zòt mèsi, moun Pò-Lwi, Anse Bertrand, mèsi zòt avè nou. Moun Peti Kanal, mèsi, mèsi zòt avè Plaisir de Vivre. Nou ka di zòt on gran mèsi. Kouté Canal 10 tou lé mawdi, de 15 h 30 à 17 h. Nou ka mété nou on ti jan an avan. Canal 10 ka mété nou on ti jan an avan. Canal 10 ka fè nou vwayajé san nou déplasé, san nou pran bato-la, san nou pran avyon-la. Sé kè i ka transmèt pou nou, i ka voyé nou monté pi lwen. An ka di on gran mèsi, mé an ka di osi a dé moun ki ni difikilté a jwenn mwen é jwenn télé-la, èskizé nou, a pa fòt an nou, sé Télécom avè la fibre ki ka déréglé on ti pé, é téléfòn ka maché on kou sou dé. Alò, an ka twouvé mésaj a zòt, an ka di zòt mèsi, èskizé mwen, an pa té pé jwenn zòt. A pa fòt an mwen, malérèzman, fò fè'y avè'y. Mwen ka vwayajé, nou ni on bèl bonjou pou Tina. An ka di konsa, i ka antisipé, an ka pansé a'y, menm si i pa vwè mwen, mwen ka vwè'y, menm si i pa vwè, i ka tann, zòrèy a'y byen koupé. An ka di on gran bonswa nou avè'y, mwen Émilienne la, nou ka voyé on fòs ba'y. Mwen ka pwofité de lantèn de Canal 10 pou di biten nou, ka di zòt, an ka répété zòt, pa kriyé mwen pou maladi, an pa médsen, an pa famakopé, an pa èstétisyèn, an pé ké pé bay, an ka défann mwen, an pé ké pé bay, an pa gadèt zafè, an ka bay biten an nou, an tan lontan an nou. Pa kriyé mwen, pran médikaman a zòt. Konsomé sa médsen a zòt ba zòt. Sa yo òdoné zòt, nou ka ba zòt on ti sipléman, sé biten a granmanman nou, granpapa nou, nou la pou prévenir, remonter les biten du passé. Médikaman nou lésé atè, médikaman nou ka maché si, médikaman nou pa pran valè a'y. Nou la pou édé zòt remonter les choses, remonter le passé. Sé sa an ka di, an la mwen fè la prévention. Plaisir de Vivre é biten nou ka fè la prévention. Nou ké ba zòt on ti tizann, on ti té, on ti féyaj, mé lè ou ja two avansé an maladi-la, ou néglijé'y, nou pé ké pé swanyé zòt. Nou pa médsen, nou pa lopital, an ka fè sa mwen pé, mé pa kriyé mwen pou biten an pé ké pé ba zòt, mwen pa ni pwoblèm. Selon ka santé a'w, selon ka sitiyasyon-la, Plaisir de Vivre de Saint-François é Canal 10 ka di zòt, nou ka fè zòt de la prévention. Konsomé biten lontan nou. Konsomé biten a granmanman nou, granpapa zòt, ki té dans le passé. É nou zòt, é an ka konsomé, manjé'y, dansé'y, abiyé'y, bwè'y, fwoté avè'y, tizann, ben, té, enfizyon. Sé biten an nou an tan lontan. Sé nou ni la nou pa ka konsomé, é i an vwa de disparisyon. Longan, fwòtman, lòks, nou lésé tou sa tonbé. Sé kilti an nou an vwa de pèdiksyon. Gran fanmi an nou la pou édé nou. An ka di zòt, zòt ni on granmanman, on granpapa, on bon vwazen. I la akoté a zòt, otou de kaz a zòt. Palé'y de biten a'w. Ay mandé'y édé zòt, pi sové zòt. I pé ba'w on bon konsèy, i ké di'w men biten-la douvan pòt a'w la, o. Men mi ou asi'y doubout la, o. Sé sa mwen la mwen pé di zòt. Nou ka di zòt fè atansyon, rètounen an biten nou an tan lontan. Menm matla an koton pa ni ankò. Ou pa menm twouvé on matla an koton, lè i anlè kouch yo, senkyèm sousòl, katriyèm sousòl. Yo ka mèt sa la konsa, mé nou pèd matla an koton nou. Alors, je profite de l'antenne avèk Canal 10 an nou, avèk biten nou é Plaisir de vivre de Saint-François, pou pwofité dè lantèn, ni moun ka kriyé mwen, ka di an mèsi pou ti évènman-la nou fè la le 13. An ka di yo mèsi a yo tout. An ka rèmèsyé yo, nou pasé on bon moman, ils ont été bien reçus, é Saint-François mété biten-la on ti jan à la hauteur. An ka di lé manm é konsèy d'administrasyon-la ki akonpanyé mwen, an ka di yo on gran mèsi. A pa mwen ki réyisi an tousèl, sé lékip ki a réyisi. An pé pa fè tout an tousèl, sé lékip ki fè'y avè mwen. An ka di yo bòn kontinuité, kontinyé konsa, ansanm, ansanm, pou nou avansé, paskè nou ni pen ankò sou laplanch. Tout asosyasyon ki réponn prézan é ki patisipé, é nos invités, an ka di zòt on gran mèsi. Lanméri, lakòl, coach-la ki travay avèk nou, misyé Didier, madanm ND ki rèkonnèt li, an ka di yo, ba'y on gwo kout chapo, é mèsi, sé Plaisir de vivre ki ka di zòt mèsi enfiniman, sé on afè a rèkomansé. An ka pasé lapawòl a dé manm-la ki la, si yo ni on ti biten pou yo bay, pa aprémidi-la, nou pa lésé zòt tonbé, o. Nou ké bay dé ti plant ankò nou té ni, nou ni, nou pa néglijé, paskè toutalè nou kay rantré an sézon a Nwèl é kannaval. Mé an ka di zòt, tjenbé, nou ké palé zòt dè dé biten, nou ka di zòt on ti bonswa. Dé, twa biten nou ni trè enpòtan ki nou ni avè nou, mé nou pa pran valè a'y. Alò, Man Belton, si ou pé bay on ti pawòl, on ti bonswa. Oditris, oditè a Canal 10, bonswa. Aprémidi-la, nou la pou enfòmé zòt. Pa kont, nou lé adilt, menm serait-ce que nou ja dépasé sa, mé sonjé nouvèl jénérasyon-la. Timoun ki an ba zaj, abityé ba sé timoun-la tizann, abityé ba sé timoun-la té, on tizann lè midi, on ti té lè midi, on ti té lè swa. Sé sa pou nou fè, sové sé nouvèl jénérasyon-la ka vin la. Ni twòp maladi enfantil, twòp maladi. Ében, aprémidi-la, kon prézidant-la di, nou ké palé dè woukou, dè jiwomon. Pa kont, ni on moun ki arété mwen, ki pozé mwen on kèsyon sou la ménopoz. Moun-lasa, an ka réponn li. La ménopoz a pa on maladi, sé on chanjman dè sik. Mé sé pa on maladi, sé pa lapenn ay vwè médsen pou di médsen ou ni la ménopoz, ba'w rimèd. La ménopoz, sé kwa ni boufé dè chalè. Dé moman ou kwa dè movèz imè. Lè swa, ou kwa ni di mal a dòmi. Pa kont, i fo ki ou abityé'w. Si ou ka boujé bokou, paskè ni moun la ménopoz, sa ka pasé, yo pa mandé yo si a la ménopoz. Mé pou prévni, kon madanm sòti di a la prévansyon, ében, ou ka koumansé pa fè on tizann èvè fèy a woukou-la. Ou ka mété fèy frèch é ou ka mété fèy sèch osi adan'y, èvè armwaz. Ou ka fè on gran tizann, ou ka bwè'y twa fwa dan lajouné é ou ka fè sa pandan 3 sèmèn. Menm si on fanm a la ménopoz, sela vé pa di kè i pa fanm, i ka rèsté fanm jiska i mò. Alò, mé lè zòt a la ménopoz, pa pran tèt a zòt. Sé dansé, chanté pou zòt transpiré. Boujé. Boujé bokou. Sa ka pasé, zòt pa menm vwè. Vwala, sé sa an té ni a di asi la ménopoz. An ka pasé lapawòl a Claudie, ki ké palé tibwen dè gwozèy-la. Gwozèy-la, jiwomon-la. Yonn adan lòt, yonn ou lòt. Zavoka. Bon, tout moun ki ka gadé nou, kòm dabitid, an ka di zòt bonswa é an ka di zòt mèsi osi, kon yo ka di, pou rété kouté a zòt. É an ka voyé onlo lanmou pou zòt osi, paskè sa, nou mérité'y. Ében, an ka di zòt pou zaboka-la. An vin aprann kè jenn fèy a zaboka-la, ou pé itilizé'y kòm on légim, kon ou ka itilizé zépina, kon ou ka itilizé poupyé-la, ou pé mété'y an diri, ou pé kuit li, ou pé fè'y an salad osi. An vin aprann sa, mé an poko éséyé'y, mé an ké éséyé'y. É zaboka-la, i ka rantré adan kosmétik, i ka rantré an kuizin osi. Paskè yo ka fè luil a zaboka, yo ka fè swen a chivé avè zaboka. Zaboka-la, ou ka manjé'y avè kèlkèswa diri, pat, ou pé manjé'y jan ou vlé, ou pé manjé'y an salad, ou ka manjé zaboka-la tou jan ou vlé, ou ka fè gwakamòl, tou sa ou vlé avè zaboka-la. É zaboka-la sé on grès véjétal. É zaboka-la trè bon. É apa dè gwakamòl, yo ka fè féwòs zaboka an antré. Zaboka ka antré dans un plat, vraiment dans les grandes classes. Ou ka fè krevèt, salad dè krevèt avè zaboka. É féwòs zaboka, i ka antré kòm an antré byen, byen haut de gamme. Féwòs zaboka, sé farin mannyòk, luil doliv, èvè chitay a mori mélanjé. Byen prézanté, i ka pran klas a'y. Ou pé mété an vérin osi. Ou pé mété an vérin osi. Nou ni on richès an péyi an nou, fò nou mété piten nou an avan. An ni lidé sé lè nou ké pri, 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 pri. Nou ja pri. Nou ja pri, mé nou poko toutafè pri. Nou ni tèt-la déwò toujou. Sé nouvèl jénérasion-la. Ben, ègzaktèman. An ka di, lè ou étidyé tou sa nou twa la sa, lè nou gadé karapat, nou gadé mannyòk, ou gadé fwiyapen, ou gadé koko, mé nou ni an men an nou. Nou pa èksplwaté'y, ou ni rakèt-la, i ja pasé an Kòs, ou ni lwalé-la. Mé alè yo ka goumen dèyè klòdékòn, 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 mé yo pon moun pa kiltivé. Tout moun ka konsomé koko an gran bonp, mé yo pa planté. An vwè on pil koko pousé tij, tij, tij. Alò, aprémidi-la, nou ja palé zòt dè woukou-la, mé an ké bay on ti jan plis si. Paskè lè nou ka palé, nou ka di moun si ou ni on témwanyaj, ou ni on avanti ou ja fè, hélé nou o 05 90 96 10 10. Pa pè kriyé nou. Jòdla nou la pou ba zòt avè nou tout sé biten-la nou ka di zòt la. Lè nou li pou nou pé vin palé ba zòt. Sé pwodui-la ja antré, Lewòp ja mété'y an famakopé, i ja médisinal, i ja adan swen èstétik. Tout biten-la ja tran nou, nou pa sa ka pou nou fè, nou ka mété enki an koubouyon. Koubouyon. Lè ni kannaval, i anlè po nou, i ja pi lwen ki sa. Mé lè Éwopéyen-la i dan lé péyi Amérik akoté Dominik, Sent-Lisi, i ja vwè yo maléré, kan di mété rasanblé, an ké pran, mété rasanblé. An dékouvè ki woukou ni, et cetera dè non. É yo ka pratiké'y an plizyè mannyè. Nou, nou la, mété'y an lwil, égal koubouyon. Lè kannaval, mété'y an lwil, pasé'y si nou. Non, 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 non. Woukou-la, i bon pou lafatig, i bon pou kout solèy, i bon pou dyaré, i bon pou koloran patisri. Biten nou ka kouté zòt? Wi. Wi, biten nou a lékout. Biten nou a lékout. Alo, alo? Pwoblèm a téléfòn ankò. Nou ni lafib, nou ni tout kalité, mé nou pri toujou. Ben, an ka kontinyé, moun-la ké raplé, an ka di woukou-la, sa ki pé ni on ti pyé an lakwa, yo planté'y, sové'y. Pa lè ou ni'y ba'w dé ti grenn kon karapat-la, ou pé rèvann, ou pé pawtajé. Pawtajé avè on vwazin, ou rékipéré 3 kilo, 2 kilo, ou ni sè, ou ni frè, ou ni kouzen, ou ni kouzin, ba'y tibren. Pas lè ou ni woukou-la, ou ni on dyaré, ou pé pran woukou-la. Ou pé koloré patisri a'w avè'y. Yo ka fè bè wouj avè'y, an ka gadé adan dòt péyi, yo ka itilizé. Allô, Biten nou est à l'écoute. Biten nou est à l'écoute, je vous écoute. Ében, an pa ni téléfòn. Allô, allô? Ça passe pas. Alò, nou ka di zòt, nou ka kriyé zòt pou di zòt, fè atansyon. Avè woukou ou pé fè poud a'y. É mélanjé avè on tas, on kiyè a kafé, ou pé mélanjé'y an myèl. É bwè'y ou an té. I bon pou lafatig. É i bon pou kout solèy, ou pé mélanjé lwil a woukou é lwil doliv é étalé'y si po a'w an ka dè kout solèy. Pa ni enki kannaval pou pasé roukou anlè a'w, lè kannaval fini, ou ka chèché roukou-la. Konsèvé roukou a'w. Ranmasé roukou a'w. I bon pou dyaré, ou ka pran an tizann pou dyaré. É sé ranmasé roukou, fwoté roukou é men a'w, ou pran lwil, é ka ba'w poud-la, oubyen ou ka bouyi roukou-la pou rékipéré koloran a'y, sé adan'y savè a'y yé. A pa an grenn-la, sé an fèy, an grenn-la. Planté on ti pyé roukou an kaz a zòt pou zòt ni on biten pou dèmen. Paskè nou pé ké tini, lè on moun ké bizwen on pyé biten, gay sitwon nou, avè ti grenn a'y nou pèd li. I ni awòm-la, é i ni grenn-la andidan a'y. Mé nou pèd piman, nou pèd sa. Sé tou enpòté, i san grenn. Ou pé pé rèplanté, ou pé pé ni. É gou-la pa menm biten-la. Lè on bon koubouyon ni on bon roukou, é ou mété on bon lay, ou mété on bon sitwon adan'y, i ka di'w mwen adan'y. Tchwit i ka tchwit, pasé ou ka pasé, i ka di'w sitwon-la la, lay-la la. En? Mé an ka di, nou la pou fè zòt dan la prévansyon. On pyé roukou a pa on biten énòm, a pa on pyé tjennèt. I pa ankonbran. É piti kon i yé, i ka ba'w manjé. Nou ka palé zòt, nou o sèy d'on sitiyasyon ki kay vini la. An té étoné, mwen an Frans. Nou ni gwozèy an nou ki kay komansé an konsomasyon. Malérèzman, an té étoné, yo di mwen sé ibiskis wouj. Man Belton ké ban mwen dé ti mo asi, vwè Claudie, an ké kontinyé apré. Alò, wi, gwozèy-la, sé ibiskis wouj. Yo ba'y non ibiskis. Mé nou, nou savé byen sé gwozèy péyi. Ében, gwozèy-lasa, i bon pou la sikilasyon. Fèy-la, ou ka fè té èvè'y. Ou ka fè siwo. Ou ka fè ponch a'w èvè'y osi. Mi la, byento sé la Nwèl. Moun ja ka, moun ja ka pansé kè moun ja préparé chwòb a yo. Paskè chwòb-la, pa jòdi ni yè. Chwòb-la, sé kon ou vwè on Nwèl fini, sé rékipéré po a zoranj-la é komansé préparé'y pou Nwèl 2024. Paskè sé pa du jour au lendemain, ou pé pa pran on bon chwòb si sé du jour au lendemain ou ka préparé'y. É si ou planté grenn-la jòdla pou gwozèy, ou pé ni gwozèy pou Nwèl. Non. I fo antisipé, i fo antisipé. Gwozèy-la sé on médikaman. An Frans, yo ka fè moun enfizyon dè gwozèy lè ou ay mandé on thé d'hibiscus. An ka di, mais c'est du groseille vous me donnez, madame. I ka di mwen, non, madame, c'est des hibiscus rouges. Mais elle a raison. É nou ni sa, nou an dèyè klòdékòn, klòdékòn, pou on moun pa planté gwozèy pa chan. I ka pran chanpiyon, i ka pran mikwòb. Ében, alé, yo ja ka enpòté gwozèy dézidraté. Pa saché. O i sòti? An Afrik. Alò, nou bouzwen, nou ka konsomé. Sé pli fasil, i ja dan saché. En? I bon pou lipètansyon artéryèl. Lè ou ni dyabèt a'w ka monté, ou ka pran on ti tas lè maten, on ti tas pou dyabèt a'w. Ou ka pran on ti té cho, oubyen ou pé mété'y an dlo, enfiltré'y é bwè'y kòm dlo kourant. Koloran a biten-la. Yo mété'y an ji dan lé bar, dan lé tout biten, mé tout biten-la enpòté. É wi, lè ou ka manjé yawout nati a'w, ou ka mété on ti kiyè siwo gwozèy adan. An ka kontinyé on ti pé asi roukou-la. Luil dè roukou-la, i médisinal. Lè ou vwè ou tini on plè, wi, ou ka mété anlè a'y, i ka sikatrizé'y. É osi fèy-la, ou ka fè kon ou ka mété wòz tranpé pou lè landèmen an siren pou mété an zyé a'w. I bon osi pou lé zyé. I bon osi pou ren. Sitou èvè la langue de belle-mère. Fèy a roukou-la séché, ou ka mété'y adan on boutèy dlo minéral, ou ka lésé'y pozé, é ou ka bwè twa fwa pa jou. I bon pou ren. Ou ka bwè'y a jen. Konsa i ka nétwayé ren a'w. Lè maten, lè ou lévé, ou ka bwè on vè, ka nétwayé ren a'w. É nou té ka palé dè gwozèy-la toutalè, mé ni dé variété, en, ni blan-la, é ni wouj-la, en. É ou ka mété'y an vyann a'w, en. Ah bon? Wi, wi, wi. Ou ka mété'y an vyann a'w, lè ou vwè ou ka wousi vyann a'w, ou ka mété gwozèy-la adan osi. É ou ka mété'y an diri osi. Sé èspéryans véki. Ében, Claudie, mèsi. Ou ka aprann mwen on lòt biten, i ka koloré diri a'w. Wi, wi, i ka koloré diri a'w. Ében. É i dirétik, en, kon ou sòti di la, ou ka pran on tizann a gwozèy, é i ka fè'w pisé anlo, anlo. Ou ka fè jélé-la. Lè ou wè ou fini, ou pran, ou bouyi gwozèy a'w, ou pran pou fè ji-la, oubyen ou fè siwo-la. Fè siwo-la. Wi, ou ka rékipéré, ou ka fè konfiti avè, avè siwo-la, ou ka fè on jélé. Ou ka fè konfiti, ou ka fè on jélé avè siwo-la, mé an ka di'w, pétal-la menm, ou ka rékipéré'y, ou ka fè on konfiti. Ah bon ? Wi, wi, wi. Biten, nou est à l'écoute, je vous écoute. Ah, je vous écoute, madame, très mal. Je vous entends très, très, très loin. Ah, ça y est, le technique reprend. Allô, parlez encore, je vous entendrai. Un petit peu plus fort. Oui. Oui, je vous entends. Alò, an ka entèvyèn paske an tèlman bèl tonbi talè-la, ke yo ba gwozèy-la non ibiskis. Wi. Pa ba'y non ibiskis, c'est un hibiscus. C'est quoi ? La groseille, c'est un hibiscus. Oui, mais... La groseille, c'est un hibiscus. Ouais. Paske mwen bèl tonbi, yo ba'y non ibiskis. Yo pa ba'y non ibiskis, c'est un hibiscus. Mais en Afrique, ils appellent ça bissap. Vous m'entendez ? Oui. Bon. Il y a aussi le groseille, il y a le blanc, il y a le rouge, il y a aussi le marron. Ah ben, tiens, vous avez témoigné. Le marron à Jardiland. Et j'avais fait cadeau à un voisin. Ben, an byen kontan, mé pa kont, wi, nou adan biten an nou an tan lontan. An tan lontan, an pa jen tann lé paran té ka di ibiskis. Non, c'est de la famille, c'est un hibiscus. Oui, je sais. Pa egzanp, pa té ka di sa avan. Mé sé gwozèy, nou ka kriyé gwozèy, mé c'est un hibiscus. Oui, je suis entièrement d'accord. Voilà, paske ou ka di yo ba'y non ibiskis. Wi, yo ba'y non ibiskis. Mé an byen di non ibiskis, é pou nou, sé gwozèy. Zèy. Paske on est là, biten an nou an tan lontan. Nou pa la dans le moderne. Nou ka transmèt sa lé paran montré nou. Montré nou. Faut dire quand même que c'est un hibiscus. Mais on l'a dit, on l'a dit que c'est... Ah. Excusez-moi. Vous êtes excusée, madame. Oui. Parce qu'on est en métropole, on vous donne à consommer hibiscus. Alors, quand vous connaissez... Ils disent ici groseille, mais c'est un hibiscus aussi. Oui. L'Afrique dit bissap. Oui. Et quand vous regardez, je vous dis pas de regarder sur Internet, hein. Non, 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 je regarde pas sur Internet, moi. Mais quand vous regardez dans les dictionnaires de ces plantes-là, chaque pays, chaque département, je reviens là-dessus comme la christophine. En métropole, on l'appelle un nom. En Martinique, on l'appelle un nom. Et nous, nou ka kriyé christophine. Mais c'est toujours la même chose. C'est pour ça qu'on est là à la télé, pour montrer les différences, la même chose. Pas des fois, quand vous dites, sé chayòt, i ka di, an pa konnèt sa, hein. Mé ni sé christophine. I ka di, ah, christophine-la, alors. Mais c'est la même chose. Sa nou revient pareil. Lè nou lévé timoun, sé timoun fanmi an nou, ayèl, granmè montré nou mi gwozèy. É alè gwozèy, sé té pouch. Mé alè gwozèy dévlopé an siwo, an tout sòt, é nou ka dékouvè sé on médikaman. Confiture et tout ça. Exact, confiture, an jélé, an kosmétik, toupatou, toupatou alè. Paske nou pa ka dévlopé, nou ka rété la, toujou la menm routine, rèkoumansé, rèkoumansé. É nou la pou rèmontré pèp an nou, zanfan an nou, sa ka vin dèyè nou, pou yo di dèmen, nou té ka fè on émisyon, i té tann madanm-la di sa, i té maké'y. Sé pou sa nou la, nou pa la pou montré le nouveau, hein. Tin 50 000 bib. Nouveau Testament, Ancien Testament, tala, tala, ou pa sav kilès pou suiv, mé ou ka éséyé pratiké sa vou ni an kè a'w. Konsa nou yé la, nou ka montré sa fanmi an nou montré nou. É sa ki... Oui, oui, d'accord, oui. Vous êtes d'accord avec nous ? Oui, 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 oui. Ok. Eh bien, je vous remercie pour votre appel. Il n'y a pas de quoi. Et je vous écoute. C'est très bien ce que vous faites. Ah bon. On a vu un roucou. Ou ka pran de Martinique, de Guyane, de La Réunion, de Guadeloupe, i pa ni menm non-la. É sé menm pwodui-la. Le roucou aussi, je vais ajouter, c'est bon aussi pour les brûlures. Oui, oui, de l'huile de roucou. On a dit ça tout à l'heure, là. Oui, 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 oui. Et le roucou est très, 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 très utilisé. Oui, oui. Alors, je vous laisse et je vous écoute. Eh bien, je vous remercie de votre appel, madame. Au revoir, merci. Merci, au revoir. Biten, nou ka kontinyé avè zòt. Ki moun ki té ni lapawòl, Claudie ? Wè. Wè, nou té ka palé dè gwozèy-la. Wè. An di konsa, lè ou vwè, ou fè'y bouyi, ou pran ji-la, swa pou fè ji, ou swa pou fè siwo, ou pa ka jété sé pétal-la, ou ka pran, ou ka réitilizé'y pou fè konfiti, pou manjé avè pen a'w au petit déjeuner. Ou konprann? Wi. É an di konsa, ou ka mété'y an vyann osi. Lè ou mété'y an vyann-la, i ka, avè on ti diri byen blan, i ka bay on bèl ti koulè. A bon, an pa té sav sa. A ben, gwozèy-la, mésyé dam, nou kay rantré an zanyannay sé jou-lasa. É a pa jou Nowèl ka vin pou préparé'w, sé dè mentnan, an ni lidé, avè difikilté d'agrikilti nou ni, Gwadloupéyen dwèt ké pran gwozèy dézidraté yo pou sèvi. Bit, wi. Nous allons vous quitter tout de suite là pour passer un petit moment de pause et de la pub. Nous allons reprendre, biten, nous va recommencer tout à l'heure.